Gobierno di Kòrsou a sinta papia ku representantenan di supermerkadonan pa asina pasa den e reglanan di higiena i distansiamentu sosial. Naturalmente nos a pasa tambe den e algun palabrashon nobo ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Ta p'esei mi ke bai pasa un ratu dor di esaki pa asina informá nos komunidat tambe riba e último desaroyonan. Riba esaki. Tur supermerkado, minimarket òf toko mester pone hand sanitizer na entrada. Ke ke esaki ta nifiká? Na momento ku e kliente yega mester por tin asini e hand sanitizer na entrada ku e kliente por disponé di dje. Natural ta keda na e kliente mes si e ta hasi uso di esaki si òf no. Gobièrnu di Kòrsou ke pidi por fabor tòg pa por fabor hasi uso di e sanitizer aki. E no ta mata niun hende. Naturalmente, semper i kuando tur hende por drenta den e supermerkado hasi uso di esaki pa asina nos por protehá nos mes, nos famia i henter Kòrsou. Tur supermerkado i minimarket òf toko mester limpia garoshinan despues di kada kliente promé ku e siguiente kliente ta hasi uso di esaki tambe. Esaki ta papia pa su mes. E intenshon ku kada bia ku un kliente ta bai hasi uso di e garoshi nobo ta hopi importante naturalmente pa e supermerkado sòru pa e garoshi ta limpi i seku pa e kliente por hasi uso di dje. Ta prohibí pa kana sin garoshi den supermerkado, minimarket òf toko, asta si ta pa pan so bo ta bai pa bo kumpra. Esaki ta papia tambe atrobe pa su mes, pasobra dikon? Loke nos ke hasi ta nos ke yuda promové e distansiamentu sosial. E garoshi mes ta yuda den e kaso aki. Ta p'esei ta importante pa tur hende por hasi uso òf hasi uso di un di e garoshinan aki. Ora ta trata ora bo tin toko chikitu òf minimarketnan ku ta chikitu, no ta tur tin un di e garoshinan aki. Anto akinan nos ta promové pa por fabor hasi uso di e makutu e ora pa bo por tene e distansiamentu sosial. E supermerkado, minimarket òf toko mester tin strepi òf otro markashon pa marka distansiamentu sosial na kaha i den e hanchinan i na balinan. Esaki tambe dikon e ta importante pasobra una bes ku hendenan yega na kas hopi bia bo ta haña hopi hende ta boncha boncha na e kasa òf na bali anto esei nos ke evitá. So ta netamente distansiamentu sosial ta esun ku nos ke promové. Anto akinan ta esensial pa nos tene kuenta naturalmente ku tur e liñanan ku tin abou pa evitá ku esaki ta sosodé. Te un máksimo di dos hende di kada kas por bai hasi kompras mes pareu. Anteriormente esaki ta un di e e akuerdonan nobo ku nos yega na dje ku e supermerkadonan, pasobra anteriormente tabata trata kinan di solamente un hende di kada kas lo por bai hasi e kompras. Den e kaso aki e por bai te un máksimo di dos hende por bai hasi kompras e ora ei. Si bosan ta huntu, naturalmente bosan dos huntu ta kana tras di e garoshi òf banda di e garoshi pa evitá asini ku atrobe nos ta limitá e distansiamentu sosial. Ta prohibí pa sinta bebe òf kome paden òf pafó di supermerkado, minimarket òf toko. Por kumpra bai kuné sí. Akinan ta sumamente esensial pa nos para ketu riba dje pasobra importante ta ku nos hendenan ta yega kumpra e kos bebe bai kuné. No keda hang. So esei nos ke evitá pa evitá ku atrobe no por ta haña bo ku un otro un aglomerashon ku ta tuma lugá. Mester limpia mashin di swipe despues di kada transakshon. E punto aki ta hopi esensial pa para ketu riba dje nos mes ta eksperensh'é personalmente tambe pasobra dikon Hopi bia loke bo ta topa bo kuné ta ku hende ta yega ku su karchi, anto una bes ku awo hoy en dia e karchi na e mashinnan a modernisa masha hopi mes ku bo ta yega pip sin ku bo tin no di bai hinka den e mashin. Pero ainda si bo tin ku hinka den mashin bo tin ku bai hinka bo pin code si. Anto akinan ta bisei pa evita ku tur bia un otro hende ta bin pasa e malesa pa otro òf e virus pa otro. Den e kaso aki nos ta pidi por fabor pa despues di kada transakshon Spuit i limpia e mashin aki. Empleadonan di supermerkado, minimarket òf toko na tur momento mester implementá reglanan di higiena i distansiamentu sosial. Esaki ta papia pa su mes. Hóbennan i muchanan bou di dieseis aña tambe por bai hasi kompras. Esaki tambe ta un di e reglanan ku a bin un kambio den dje pasobra dikon anteriormente na momento ku nos tabata tin nos toke de keda anteriormente ku nos tabata pone hopi limitashon pa asina nos por protehá nos komunidat. Un di e reglanan ku nos a bin kuné ta ku hóbennan bou di dieseis aña no ta bai supermerkado òf toko òf minimarketnan. Den e kaso aki awor aki sí esei ta posibel. E kantidat di hende den left mester keda limitá pa tene kuenta ku e distansiamentu sosial. Esaki tambe ta papia pa su mes. I hopi importante, supermerkado, minimarket i tokonan tin ku okupá solamente 50% di hende den e espasio ku nan tin, te un máksimo di 250 hende. Gobièrnu di Kòrsou ta publiká e máksimo kapasidat di kada negoshi pa klientenan por wak. Kiko nos ke men ku esaki? Si normalmente bo lugá, bo supermerkado, bo toko òf minimarket, komo mi ta duna un ehèmpel, si bo lugá normalmente ta tuma 50 hende, huntu ku bo trahadónan inkluí, naturalmente awor aki loke nos ta pidi ta pa minimalisá esei bah'é ku 50%. Esei ke men di, si mi keda riba e ehèmpel di 50 hende, ku ta te un máksimo di 25 hende bo por tuma. Awor si resultá ku bo kompania òf bo supermerkado por tuma 500 hende, anto nos ta pidi bo por fabor, òf 600 hende, anto nos ta pidi bo por fabor pa bah'é ku 50%, esei ta nifiká ku ta 300 hende por bai den bo supermerkado i nan si nos a pone un máksimo di 250 hende. Ke men, kualke organisashon bo ta, kon grandi ku bo ta, no ta maka uit, loke nos ta pidi bo ta bah'é na 50% te un máksimo di 250% ku lo bo por tuma simultáneamente den bo negoshi. Esta, huntu ku bo trahadónan i huntu ku bo klientenan. Finalmente, papiando tambe ku e representantenan di supermerkadonan, a pidi, a sugerí pa klientenan por fabor bin hasi kompra ku bo lista den bo man i tambe supermerkadonan na e momento aki no ta e lugá adekuá pa sosialisá. Esaki ta pa nos por rekordá tur nos habitantenan di e totalidat aki pasobra ketu bai nos ta den un krísis. Danki pa bosan atenshon i por fabor sigui nos via di nos kanalnan ofisial di gobièrnu òf via di bo media preferí pa asina bo sa di e último desaroyonan rondó di Covid 19 na Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Djarason 26 di ougùstùs Gobièrnu di Kòrsou a tene un webinar, esta un enkuentro online, kaminda invitá tur kabes di skol i direktiva di skol pa papia. A papia riba e protokòlnan eksistente pero tambe a papia di e palabrashonnan nobo pa tene kuenta kuné den e mundu di enseñansa pa ku Covid 19. Ainda tin mas punto pa aklará naturalmente, pero a palabrá ku ta keda informá otro riba e último desaroyonan ketu bai i e impaktonan ku Covid lo por tin riba nos mundu di enseñansa. Nos a palabrá tambe ku nos ta bai atendé trese kambionan, esta gobièrnu ta bai trese kambionan den e protokòlnan eksistente pa asini tòg e por e por bo sa topa ku e práktikanan real ku ta tuma lugá den e mundu di enseñansa pa ku Covid 19. I men una bes ku e kambio tuma lugá, Mes ora Gobièrnu di Kòrsou ta repartí esaki tambe pa tur e instanshanan, pa tur e skolnan, pa tur e direktiva di skolnan, pa asina tur hende por keda informá di kon aktua den kaso ku kualke un situashon presentá pa ku Covid 19 den un skol. I men keda pendiente pa mas informashon natural por subi riba e kanalnan ofisial di gobièrnu òf sigui bo media preferí. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ke pidi tur habitante òf negoshante ku si bo tuma nota di preisnan eksorbitante pa produktonan di kuido, higiena i limpiesa tantu pa komersio por mayor komo tambe komersio na detal, manda mesora un WhatsApp na sinku 11 14 44. Gobièrnu a introdusí un regulashon di e márgen di preis máksimo riba e siguiente produktonan, hanskun tantu di latèks komo tambe di silikon, produkto pa desinfektá man, spray pa desinfektá, wipes antibakterial. Alkohòl pa limpia, den e kaso aki 60% òf mas, termometer i diferente fruta i berdura ku ta kontené un dósis haltu di vitamina C. Ta p'esei den e kaso aki gobièrnu ta pidi bo koperashon pasobra naturalmente den e periodo aki nos ke pa tur hende por tin akseso n'e produktonan aki. Anto nos no ke pa yu hende por habusá di otro riba e totalidat aki. Sigui mas informashon ofisial via di e kanalnan di gobièrnu òf via di bo media preferí. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa pa awe djamars dia prome di september di aña 2020. Hunto cu nos awe, pero brevemente, nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath y tambe ta acompaña pa Minister di Labor, Desaroyo Social y Bienestar señor Emsley Koeiman. Pero tambe nos tin den sala hunto cu nos Algun hende ku ta kompañá señor Koeiman esta señora Jadira Bakhuis, señora Judeska Sentje i tambe señor Randolph Dois Gijsbertha. Pa ki rato si tin pregunta nos por dirigí na nan. Nos ta kuminsá rápidamente ku nos prome minister kende nos ta ekskusá tambe i dispens'é pa e laga e sala ora ku e kaba. Prome minister, por fabor. Danki Egbert, mi a bini, si, bon bini, un felis dia tur esnan ku ta siguiendo. Mi a bini pa un punto hopi importante, un tema di aktualidat, spesialmente pa e dia di awe, promé di sèptèmber, ku ta dia di prensa. Pues na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou mi kier a felisitá boso, tur esnan ku ta trahando for di nan lugá, Un felis dia di prensa, expresando tambe gratitud pa boso trabou, boso presencia y sigur ultimo lunanan nos a pasa hopi tempo hunto, caminda boso na un manera hopi efectivo, critico caminda mester ta tambe a yuda nos pa informa nos comunidad riba diferente tema di actualidad y tambe importante Pa nos pais, sigur pa locual ta trata locual a domina e ultimo lunanan cu ta e coronavirus, Covid 19. Pues nos kier a yama danki pa esey. Mi sa cu nos ta tin nos momentonan tambe di desacuerdo, pero nos a reuni riba esey tambe y a yega na otro bek y asina nos hunto cu nos servicio di comunicacion y informacion cu ta sostene nos, nos ta keda habri pa sugerencianan pa con nos por traha miho hunto, reconociendo e importancia di prensa pa locual ta nos democracia, pa locual ta e canal caminda nos como Nan ta haña informashon, pensamentu, kiko ta biba den nos komunidat, pero tambe trahando huntu ku boso por komuniká i duna informashon bèk na nos komunidat pa asina ei e tambe ta mas informá i nos tin un siudadanía ku ta partisipá den tur lokual nos ta pasando den komo pais i duna nan aporte. Meskos ku nos a mira ultimo tempunan pa lokual ta Covid, un bia mas sumamente agradesido mirando e reakshon di nos komunidat riba petishonnan ku nos ta hasi pa nos kumpli ku e distanshamentu sosial, higiena, kuida nos mes, kuida otro i pa di e forma aki nos por sobreviví i tambe mañan prosperá atrobe apesar di nos retonan. Pero awe ta boso dia, dus mi kier a tòg tuma un par di minüt e enkuentro aki pa ekspresá mi gratitut i felisitá boso riba e dia aki. Dank, dank. Danki Premier Rhuggenaath i Minister ta diskulpá pa bandoná e sala. Mientras nos ta bai sigui ku señor Koeiman kende lo bai atendé ku e tópiko di sosten laboral. I mi ta pasa palabra mesora pa Minister Koeiman. Minister. Miembro di prensa presente, un felis dia. Manuel señor Primer Minister bisa por e kaba, dia di prensa awe. Anto prensa ta di vital importancia pa democracia. No pa democracia so, pero tambe pa henter desaroyo. Anto ora bo ta biba den un pais kaminda tin libertad di prensa. Anto si bo mira kiko ta pasa den e paisnan ku no tine, bo por saka bo konklushon. P'esei awe mi ke felisitá bosan, mi ke pa nos realisá ku nos ta bendishoná di tin prensa liber, dus ku ora di manera mi a bisa kaba, bo ta garantisá un demokrasia fuerte, kaminda bo tin un komunidat ku ta bon informá, pasobra bo tin prensa ku ta krítiko, ku por ta krítiko sin ku tin konsekuensia pa nan, anto t'esei ta e garantia. Un bia mas Fabien, hopi sabiduria na bosnan tur pa hasi bosnan trabou di un forma ophetivo, sin tuma partido pa niun banda, semper ku e meta profeshonal pa logra lo máksimo i pa bo tambe ta orguyoso di e bunita profeshon di ta un periodista. E situashon den nos pais pa ku Covid no ta drechando. Nos tene hopi bon hopi bon boi control. Den comienso nos a start cu medidanan cu despues a resulta cu tabata esnan bon, pero e retonan a sigui. Anto ta retonan cu nos tin cu carga nos tur hunto como pueblo, gobierno tin su parti, prensa, pero cada individuo den nos comunidad tin cu asumi nan responsabilidad basa riba e informacion cu nan ta haña pa nan comporta nan mes y actua di un forma responsabel, cuidando nan mes pero tambe otro. Den e aspecto aki ta masha masha importante pa nos ta social, pa nos ta solidario cu salud di otro, pasobra e situacion ta causa hopi dolor, e ta causa natural problemanan pa economia, pero e problemanan mas grandi ta e problemanan humano. Ora hende ta pèrdè famia, pero ta impliá tambe ora hendenan pasa e proseso di hendenan ku ta sufri di e malesa aki ku ta basta doloroso. Pues ta un señal fuerte ku nos mester mester mantené nos mes na palabrashonnan i danki Dios tambe a demostrá ku nos tin profeshonalnan ku te ku awor ke demostrá di ta duna e bon konsehonan. Nos empleado públiconan natural ta haciendo lo máximo pa yuda den e problemanan cu ta bini. Nos ministerio como e ministerio social nos tin hopi apelacion, hopi reto riba nos lomba. E no ta riba lomba di minister so, pero tur e empleadonan cu ta traha oranan largo, mucho mas tanto cu ocho ora pa logra suavisa e situacion. Anto tin bia mi tin aña mi ta pidi nan dispensa pa e reaccionnan di cu nan taña di hendenan cu ta rabia, zundra, mayoria bia completamente no sin razon, pero bo no por huzga hende cu ta den desesperacion. Pero bo tin cu duna forsa asina un cu ta haci su esfuerzo anto tog ta wòrdu zundrá di tur manera, hasi komo si fuera e tin ke sèn den su saku, sèn ku Hulanda manda. Anto bon pa mi bisa ku serka nos e gran parti di sèn serka nos ku ta wòrdu duná na hendenan den nesesidat, serka nos ministerio, ta for di presupuesto di Kòrsou. Ke men hendenan ku ta koba ònderstands ku ta haña karchi pa nan por kumpra kos, Tur hendenan aki ta riba nos mes presupuesto. Dus no ta sèn ku a bin djafó ku nan ta kere ku a bai den saku di e ámtenarnan. Mi ke papia di e tres diferente komponentenan ku ta nos ta duna nan ayuda awor aki. Anto un ta e sosten den forma di efektivo sèn ku nos ta duna, tambe den e sosten den forma di pakete di kuminda, anto e sosten den forma di un karchi sosial pa bo por kumpra komestibel. Esei ta e tres paketenan ku nos ta duna. Ta bai pa slide dos. E website di e Fondo di Sosten a keda lansá dia 18 di aprel 2020 i dia 5 di ougùstùs 2020 nos a sera e website pa aplikashon sosten laboral pa individualnan. I awe nos por anunsiá ku entrante di promé di sèptèmber personanan ku a pèrdè trabou na yüli i ougùstùs por apliká via di e portal pa sosten laboral pa hendenan individual. Tur aplikashon nobo lo keda evaluá segun e kriterionan stipulá. Tuma nota ku e portal lo sera bèk djamars dia diesinku di sèptèmber awor. Personanan ku a bini na remarke kaba pa sosten i a indiká ku ainda nan no haña otro kos di hasi, nan no haña trabou, nan lo risibí nan sosten pa e luna di ougùstùs. Pues, e personanan aki no tin mester di apliká di nobo. Personanan ku a pèrdè trabou den yüli i ougùstùs por hasi petishon via di e wèpsait www.fondodisosten.org. Si bo a risibí sosten laboral finansiero, nos lo depositá esaki riba bo kuenta di banko djabièrnè awor dia kuater di sèptèmber. Si bo a risibí sosten laboral pa medio di un karchi sosial, nos lo rekargá e karchi riba e mes un fecha aki, esta djabièrnè awor kuater di sèptèmber. Pa e personanan ku lo apliká pa promé bia, nos lo prosesá nan aplikashon den e órden ku el a ser risibí i mas pronto posibel. Personanan ku ta risibí ònderstant, e rekargo di nan karchi sosial a tuma lugá kaba dia bintiocho di ougùstùs i e siguiente lo tuma lugá djabièrnè bintiun, sòri, Ta tira hopi leu. Djabièrnè diesun di sèptèmber. Pa bo por bini na remarke pa sosten laboral pa individual, bo mester entregá, ku otro palabra, bo mester upload, e siguiente dokumentonan i informashonnan riba e wèpsait. Un bon pòrtrèt saká di bo sédula bálido. Bo karta di retiru, bo último dos slepnan di salario, number di bo sédula, ounke si bo saka patria duidelijk e mester ta riba dje, un kuenta di banko, esun korekto, aki rato lo bisa dikon esun korekto, adrès di bo banko, bo number di krep personal, preferensia, nòmber i adrès di e kompania kaminda bo tabata traha. Diploma òf sertifikado, Curriculum vitae, si bo tin esaki. Nos mester kòrda pa yena tur informashon kompletu i korekto. Ora bo hasi bo aplikashon, esei mester tuma lugá. Pues bo ta hasi bo aplikashon, pero si bo no yena e datonan kompletu i korekto, bo mes ta wòrdu perhudiká. Kòrda ta importante pa nos risibí bo kuenta di banko korekto. Pues e kuenta mester ta riba bo nòmber i no riba nòmber di otro hende. Kòrda yena bo number di sédula korekto. Kòrda skibi bo nòmber eksaktamente manera e ta skibí riba bo sédula. Tur esaki por evitá tardansa den proseso di revisá bo aplikashon. Personanan ku ta desempleá promé ku diesinku di mart, si nan tin kalke otro dokumento ku por indiká ku nan ta desempleá, nos lo por evaluá esei. Tuma nota ku si bo ta desempleá promé ku diesinku di mart, bo lo bini na remarke pa un karchi sosial pa kumpra komestibel. Aki nos ke kompartí algun dato relashoná ku sosten laboral. Entre diesocho di aprel ku binti di ougùstùs, un kantidat di 6165 persona a hasi uso di e wèpsait pa yena nan petishon pa un òf otro forma di sosten. Ke nos ta mira tòg ku basta hende a bai digital. Tin riba nan mes, tin ku ayudo, pero Covid a trese tòg un bon desaroyo pasobra bo no ta skap'é i nos hende nan mester bira digital. Di e kantidat di 6165, 4345 a indiká ku nan a pèrdè trabou diesinku di mart 2020 òf despues. I 1820 persona a indiká ku nan a pèrdè trabou promé ku diesinku di mart último. Aki por mira e sifranan mas resien di e kantidat di persona ku a risibí un òf otro forma di sosten di e pakete di sosten di Ministerio di SOAW i kiko esaki ta reflehá na sèn. Te ku 20 di ougùstùs, 1760 persona ku a pèrdè trabou i a registrá pa pa risibí sosten den forma di sèn. I esaki a suma un total di sinku mion 492 mil 137 florin. 2904 persona ku a pèrdè trabou a registrá. i risibí un sosten den forma di un karchi pa kumpra komestibel. Esaki ta suma dos mion 96 250 florin. 7488 persona ku ta kobra ònderstant a risibí un sosten den forma di un karchi pa kumpra komestibel. I esaki ta suma 5 483 731 florin. 7182 persona ku ta kobra ònderstant a risibí un pakete di higiena kual a suma 700 mil florin. Esei ta for di trempan ora Covid a kuminsá. Nos ta tende di hopi reklamo ku e proseso ta tarda, mirando ku esnan ku apliká ta den gran nesesidat di sosten. Na mes momentu tambe tin personanan ku ta keda kla hopi lié, kua tambe ta trese malkontentu serka esnan ku ta wardando pa mas largu tempu. Pues, ta na su lugá pa nos aklará dikon e proseso por tarda. Di e petishonnan ku a drenta entre 18 di aprel te ku 20 di ougùstùs, mas ku mitar tabata inkompletu, 60% pa ser eksakto. Esei ke men ku nan tabata falta dokumentu. Pa por evaluá i honra kada petishon, mester presentá pruebanan nesesario. Nos a nota den e proseso aki ku tin un ekonomia informal inmenso i no ta tur kompania ta kumpli ku leinan den nos komunidat. Pa e motibu ei no ta tur hende por yega na presentá tur e dokumentunan rekerí. 10% di e personanan a duna number di kuenta di banko robes. Ke men, na momentu ku e aplikashon a keda aprobá, ta tarda pa nan hañ'é riba nan kuenta pasobra mester bai buska kontakto ku e persona pa yega na e number di banko korekto. Nos a nota tambe 5% di hendenan ku a registrá i duna identidat robes, ke men identidat ku ta di otro hende. 25% di e petishon a keda rechasá òf ta den proseso di evaluashon. Nos ta konsiente ku no pa tur hende traha digital ta fásil. Pero e ta un kambio nesesario ku nos mester bai kumpli kuné den tempu, manera mi a bisa, pasobra e mundu no ta keda para. I den kuadro esei mi tin ku bisa tambe ku nos ministerio ta trahando riba proyektonan kaminda nos ta bai duna nos hende grandinan kurso pa digitalisá nan mes. Masha simpel mes, hopi hende tin famia ta biba afó, bo tin ñetu, famia, anto awendia ku smartphone bo por kòmbersá, bo por hasi voice, bo por hasi video, bo por mustra ki ta pasa rònt di bo, ke men di tin un nesesidat, e no ta un luho pa hende grandinan tin bon kontakto ku nan famianan. No solamente den estranheria pero tambe na Kòrsou. Nos tin e situashon di hendenan ku ta den isolashon, esei te asta promé ku covid, I awor aki ku bo tin e parti di covid ku tòg ta bisa bo pa mion bo tene distansha, e telefòn lo yuda hopi. For di 13 di yüli 2020, tur persona ku kier hasi un petishon pa ònderstant por hasi esaki online riba e wèpsait www.soaw.cw. Ta ripití, www. Punto soaw punto cw. Personanan ku no tin fasilidat pa hasi esaki mester traha un sita pa risibí yudansa di nos helpdesk situá na Unit 22 di Pietermaai Parking Mall. Pa bo por bini na remarke pa risibí ònderstant, bo mester entregá, ku otro palabra, bo mester upload, un kopia di bo séluda bo sédula bálido riba e wèpsait ku mi a kaba menshoná, www.soa.cw. Akinan tambe ta konta ku bo mester yena tur informashon kompletu i korekto. Ora bo hasi bo aplikashon, pa evitá tardansa den e proseso di revisá. bo aplikashon. Manera informá anteriormente, e lunanan tras di lomba e petishonnan pa ònderstant a subi i ta sigui subi. Na e momentu aki nos a registrá un kantidat di 2633 petishon nobo, ku ta trese kuné bastante peso i reto pa e trahadónan ku ta atendé ku e petishonnan aki. Entrante djaluna 31 di ougùstùs, tur kliente ta atendé kliente, no, entrante djaluna 31 di ougùstùs ta atendé solamente ku klientenan ku traha un sita. Mi ke finalisá ku e puntonan di kontakto di Helpdesk Sosten Laboral, kua ta, 434 03 09, WhatsApp, 5 10 7 6 29, òf via mail sostenemi@fondodisosten.org. Pa kalke informashon òf pa traha un sita por hasi uso di e informashonnan ei. I mi ke informá tambe ku nos ministerio tin un number di sentral nobo ku ta 7 24 53 00. Asina mi a yega al final di e informashonnan ku mi ke kompartí i mi tin tambe manera anunsiá awor ei tres profeshonal pa yuda kontestá e preguntanan. Danki minister. Manera minister a bisa, prome ku nos bai pa e ronda di pregunta mi ta bai ripití atrobe ken ta hendenan ku ta akompañá minister e momentonan aki pa si akaso tin pregunta den nan direkshon. Nos tin señora Glenda Aniceta kende ta direktora interino di sektor sosial. Nos tin señora Judeska Seintje kende ta lider operashonal di sosten sosial. Pero tambe nos tin señor Randolph Doiger Gijsbertha kende ta e Direktor interino di e sektor di labor. Mi ke pidi boso tur pa por fabor formulá di forma kòrtiku bosonan preguntanan pa nos por akapará mas tantu pregunta ku ta posibel. Melissa Hayer. Señor Minister, ta pidi e petishon pa hasi petishon pa ònderstan online. A tene kuenta ku nos analfabetismo funshonal, pasobra esaki por bira difísil pa nan. Si a tene kuenta ku esei kon grandi, kuantu hende tin na helpdesk pa yuda e hendenan aki pa hasié, pa nan bin traha un sita pa bin hasié? Bon, nos ta yudando bastante hende kaba na helpdesk, e personanan aki. Hopi nan ta wòrdu yudá tambe dor di konosí, pero e datosnan mi no tin na e momento aki, pero nos ta bai bini si ku un Un seshon di rueda di prensa tambe nos ta bai duna tur loke ku e helpdesk a produsí, anto einan por bin e sorto di sifranan ei. Pero bèrdat nos ta tene kuenta ku e parti ei, anto einan ta bini serka nos, tin biaha ta bai kas di bario, nan ta wòrdu yuda òf kas di bario tambe ta manda nan na helpdesk pa nan wòrdu yuda. Ok. Tin 5% di persona duna identidat robes, e kos ta algu kriminal. Kiko hasi kennan? A persiguí nan? Pasobra mi ta imaginá mi si mi duna identidat robes ta un krimen mi a kometé. E ta un crimen ora bo hacié conscientemente pa bo haci pa bo burla di sistema. Tin di nan ta gewoon nan a brua. Si bo ta partras ta sero sinku sero tres, bo haci sero tres sero sinku, ken tin bia tienda ta brua den esey tambe. Pero e no ta kita cu e proceso ta tarda, anto ta reclama ken no hay sosten. Pero claro, si un hende hacié pa pa finnan bisa pa pa horta, pasobra ta tin hende cu ta duna Purba tur manera no. Tin cha tiger. E cha tiger ei ke a pasa ku nan? Bos nan a. Mi tin ku bai chèk ya, pasobra mi a tende ya, mi tin ku bai chèk wak kiko a pasa ku nan. Pasobra eigenlijk bo tin ku manda un señal si ku bo ta trata di hòrta komunidat. Bo ke hasi mal uso di e situashon di kome di tur banda. Entonces ei no ta e intenshon. Pero e sort di datosnan mi ta kere ta importante pa nos duna, pasobra tin un par di informashon ku nan por duna di práktika ku bo no ta imaginá bo Kon kreativo hende ta pa burla di e sistema? E mi siguiente pregunta, tin hopi doño di trabou a hinka hopi kos bou di covid. Anto hendenan no ta bisando nada pa motibu, pa motibu di covid. Nan ta mira kon grandi e desempleo ta birando, ke men di nan ta sera nan boka, nan no ta hasi nada. Kiko tin na yudansa pa e tipo di hende unda mi por bai bay bisa esnan ki tende mi kier sa mi hefe ta parke ta pone parkeer kos boy covid ku no ta covid anto pa atende ki asuntu ey pasobra tin un gevoel di mi tin ku keda ketu. Kon bosnan ta atendé ku esei? Tin tin un helpdesk, tin un kaminda ku hende por yama atendé ku e parti ei? Nos tin helpdesk, nos tin sektor di labor tambe ku señor meneer Gisberta, Randolph Gisberta ta e direktor ad interim, pero nos tin tambe un liña di un liña anónimo ku mi ta spera den e siman aki próksimo nos ta bai duna muchu mas atenshon na dje, e ta eksistí kaba, Pero nos ke bai duna atencion na dje via di un jingle y tambe pone extra hende pa sinti nan, pasobra una bes bo hendenan sa di dje, bo mester por atende e avalancha di hendenan ku lo bai yama sigur den kuminsamentu ku ta, ya lai mi bisa numero tok numa, sero ocho shen sero sero dieshete, pero ainda nos ta bai pone tur e hendenan sinta pa ora hendenan kuminsa yama. Pero berdad ta ku tienda ta hasi mal uso, tin tin dunador di trabou ku ta purba di hinka tur kos be covid, pero si tiene ke hasi un denunsia nan por hasié na e sektor, e numbernan ku nos a duna awor ei, pero si nan tin miedu, mi por imaginá mi den un komunidat chikitu nos tin e number anónimo ku pronto nos ta spera ku tur hende ta na altura di dje ku nan por bèl Anonimamente anto ora ei pa nos atendé. Danki señor minister. Siguiente pregunta Darwin Borschot. Siguiente pregunta ta bai pa Murilo Nobrega. Awor ora ku minister tabata presenta e datonan ku ta nesesario ora di yena e aplikashon pa sosten, mi a mira ku tin algun datonan ku ta opshonal, manera curriculum vitae anto tambe diploma. Ta gewoon curioso mi ta, bosnan ta usa e datonan aki por ehempel pa dado momento yuda hende haña trabou nobo? Paso si no ta pasa kiko bo mester di e datonan aki? Bon, pa varios motibu. Nos tin, fuera di covid semper nos tin varios proyecto kaminda nos ta yuda hendenan. Anto nos tin, serka nos hende ta bin tambe pa bin buska personal. Ke men di den nos database tambe nos mester informashon di hendenan ku si hende bin pidi mi laga mi bisa un loodgieter anto den mi sistema mi tin un loodgieter ora mi ta bisa no nos tin un loodgieter eksperensia aki. Ke men di tin hopi motibu ku bo ke data anto no ta tur bia nesesariamente mesora bo por yud'é pero si bo haña informashon di Pa bo sa, por ehempel, ku tin masha hopi loodgieter mes, pero no tin niun karpinté, anto bo por bai bini tambe ku manehonan pa bo kuminsá bisa hendenan pa nan kuminsá prepará pa bai siña pa bira karpinté tambe. Ke manera di e data semper ta importante. Maurilio. Mi siguiente pregunta, promé un pa mi yuda mi kolega, Melitza, awor bo tabata buskando e palabra digibate. No ta analfabet, digibet. Ah, ok. Digibet. Pero papiando di digibetismo, tin un tin un sistematica, tin un sistema bu ta na su lugar, cu sistema mi no ke men di software of un website of whatever, pero una bes cu esnan cu aplica, Nan por akudí na un helpdesk òf tin un funshon di chat na momentu ku nan ta yenando e formularionan aki, pa asina bo por, laga nos bisa, konfirmá tambe si e datonan ku a wòrdu yená ta korekto. Pasobra pensa mi ta pensa hardop, por ta esei ta hasi e proseso pa e prosesamentu di e datonan aki un poko mas lie. Tin algo asina en place awor aki mirando cu den pasado bosan a mira cabo cu ora cu yena e aplicacion tin yen dato cu ta robes paso ora mi wak e porcentahe ei bo ta spanta un tiki. Bon, nos a tene cuenta cune cu e help desk pero atrobe ora cu nos bini otro bia e next time cu nos bini cu e help desk nos mes por contesta e preguntanan cu mas conciso pasobra berdad tur loke nos topa nos ta busca un manera pa solucione. Ke men di si bo bin ku prosesonan kon bo ta atendé ku e hendenan aki, indudablemente nos ta atendiendo kesei. No, pasobra nos a maki mei den pasado kaba, no? Sí, Dus sí. mi ta puntra mi mes kiko a pasa den tur esten pa asina evitá ku dado momento bo ta e emití un bai chèk tur e kos aki òf promé ku prosesá e datonan por ta tin ku tuma kontakto ku e aplikante pa chèk wak si tur kos ta okey. Laga mi chèk si tin un dje na ki tin un otro kontesta fo'i mi, si no mi tin ku bisa bo next time ku nos bin ku helpdesk. Por fabor. Sí, bon dia. Mi tin ku bisa ku manera manera bisa ku awor aki dor di e eksperensia ku nos tabata tin ku tantu hende asina ei ta yena nan datosnan robes, nos a kuminsá ku e chat via di helpdesk. Dus awor aki si e hendenan aserká helpdesk anto e ora ei di e forma ei helpdesk ta kon ta yuda nan pa en todo kaso garantisá ku e informashonnan ta drenta korekto. Pero den práktika, vervolgvraag. Den práktika esaki a bin resultá tambe ku e proseso ta kanando mas lie awor kompará ku anterior? E proseso ta kanando en todo kaso ku e informashonnan ta drenta mas korekto i mas lie tambe. Bo tin un mas, Maurilio? No, mi kier sa mas si tres of kuater. Oké, nos ta bai pa Rick Hart. Rick. Minister, u zei in de persconferentie aan het begin dat er steungelden uit eigen begroting zijn gekomen. Hè? Kunt u aangeven wat daar precies van betaald is? Welke gelden komen vanuit de Curaçaose begroting en wat komt vanuit Nederland? Wat, wat ik heb genoemd, dat zijn allemaal Curaçaose begroting. De, wat van Nederland komt, dat is van de NOW. Maar wat ik, de, wat ik allemaal naar voren heb gebracht van morgen, dat zijn allemaal van, het is allemaal afkomstig van onze eigen begroting. En wat wordt er dan vanuit Nederland betaald? Wat wordt er met dat geld gedaan? Nou, dus de nauwregeling. De nauwregeling, dat, dat, daar, daarvoor gebruiken we het geld. En kunt u dan precies specificeren wat er vanuit de Curaçaose begroting betaald wordt? Nou, ik heb. Even kijken. De drie componenten die ik net heb op, opgesomd, sosten in vorm effectieve geld. Ja. En dan sosten voor de mensen die een pakketje krijgen, dus die voor 15 maart werkloos zijn geworden. En de onderstandtrekkers die een extra bonnetje hebben gekregen om malte, zeg maar, voedsel inkopen te kunnen doen. Dat wordt allemaal bekostigd vanuit onze eigen begroting. Ja, dus de Curaçaose begroting bekostigt de werknemer en vanuit Nederland de werkgever. Nou, de werkgever die wordt eigenlijk niet bekostigd, want dat van de werkgever dat wordt betaald, zodat ze dat aan de werknemers kunnen betalen om baan, ter wille van baanbehoud. Ja, ja. ja duidelijk. Oké, mijn tweede vraag gaat over klachten die vanuit zowel werkgevers als werknemers komen. Dat het allemaal erg lang duurt voordat het geld op rekeningen staat. Wat is daar de reden van? Waarschijnlijk verschillende redenen. Ik heb al een paar genoemd. Mensen die verkeerde informatie verstrekken. Dat is een van de redenen. In het begin was een reden dat het vrij massaal was. Dus het was iets dat in een hele korte tijd in elkaar moest worden zeg maar, gefabriceerd. We moeten toch wel op een zodanige manier te werk gaan, zodat je ten alle tijde het uitgegeven geld moet kunnen verantwoorden. Dus dan moet je toch bepaalde checks en balances invoeren. En we hadden ook criteria moeten opstellen waaraan we moeten, zeg maar, moeten checken om te kijken wie wel of niet en hoeveel. Dus dat zijn eigenlijk een paar van de redenen, maar niet allemaal zijn bij mij bekend. We hebben een paar opgesomd van mensen die verkeerde bankrekening geven, zelfs verkeerde namen, van alles. Misschien kunnen we een keer een hele lijst publiceren met alles wat we tegen zijn gekomen. En dat kun je soms niet indenken. Maar er is ook een groot gedeelte wat wel goed gaat. En Jawel. ook die mensen krijgen de gelden heel laat. En wil je werknemers op tijd kunnen betalen, dan zul je toch snel moeten uitkeren. Nou, de werknemers, dus degene die nou regeling krijgen, dan, nou, dan weet ik niet, waar, als ze het te laat uitkeren, dan weet ik niet de reden daartoe. Dat weet ik niet. Nog één, Rick? Zeg maar, maar ik weet niet of ik je vraag heb beantwoord. De werknemers hebben, bedoel ik, dus zeg maar, de werknemers hebben geld gekregen en de werknemers die ze moeten betalen, ontvangen hun geld laat. Nee, nee. Nee, Nee, dat niet. Wat vanuit de overheid komt. Daar gaat het om. Dus de werknemer ontvangt het geld laat? Nee, de gelden die vanuit de overheid komen, die worden laat op de rekening van de werknemers of degene die ontslag hebben gehad, gestort, en de werkgevers. Dus ik moet niet zeggen werknemers. Nee, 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 kijk. Maar die hebben dus De langer- mensen die wij betalen, zou best kunnen dat het een keer een week of zo later is, maar we proberen zo snel mogelijk te betalen. Dus als alles goed is, dan is er geen reden om, zeg maar, laat uitbetaald te krijgen. Moet ik er een bom voor stress, meneer Dois, Gisberto, Rado, dan cerca, want dat doet de master. Senhor Gisberto, por favor. Ja, bij de eerste tranche was het helemaal versoepeld. Bij de tweede tranche moeten de werkgever aangeven dat ze een akkoord hebben bereikt met de werknemers en dat ze daadwerkelijk bij de eerste tranche de 100% hebben uitbetaald. Dus dat ontbreekt meestal. Dus het akkoord dat ze moeten bereiken met de werknemers, moeten ze uploaden en dan wordt het dan echt uitbetaald aan de werknemers. Dan krijgen ze het wel daadwerkelijk dezelfde maand uitbetaald. Maar ze moeten wel voldoen aan bepaalde voorwaarden en dat mist soms en dat brengt vertraging met zich mee. Heb je nog een vraag, Rick? Ja, laatste vraag is de situatie op Aruba. Daar is waarschijnlijk geen geld volgende maand om ambtenaren te betalen. Gaan wij daar op Curaçao ook naartoe? Nee, voorlopig kunnen we zeg maar, onze ambtenaren betalen. Maar dat is een vraag die, die, die gericht moet worden aan de minister, minister van Financiën. Maar dus vooralsnog kunnen we de salarissen betalen. Señor Minister, Khalil Uribaldi. Señor Koeiman, felis dia. Señor Koeiman a splika algun momento pasá ku ta tin par hende ku a apliká pa fondo di sosten riba e website ku 25% ta den evaluashon. Toch? Si mi ta ekiboká. Sí. Señor Koeiman, mi no sa si señor Òf a wòrdu rechasá. Sí. Ta a ta tumando kontakto ku hende bèk pa lo ta wak si por por bin ku un un solushon. Mi no sa kiko señor Koeman por bisa djesei. Bon, si si e nan ta serka nos den den bisa den proseso, si bo tuma kontakto ku nan si ta si ta falta informashon. Si no, ta trahando pa mas pronto posibel por paga nan. Pero manera bo bisa kaba e trabounan ta bastante, anto nos ta trahando awor aki tambe tambe pa Por bini ku par di hende èkstra pa yuda, pasobra nos tambe ta komprendé ku si bo no tin sèn, maske ku hasi rápido, si bo no por kumpra kuminda, e ta un kos ferfelu. Ke manera di di nos parti nos ta traha pa mas pronto posibel e proseso kana mas rápido, anto si tin ku tuma kontakto ku hendenan ta pa haña datosnan èkstra. Khalil. Bo kontest'é bon Werner? Ah, un señora. Khalil, si. Bin señora, si. Si, mi tin ku bisa ku nos tin diferente hende ku nan petishon a wòrdu rechasá. Anto tin diferente di e hendenan ku nan petishon a wòrdu rechasá awor aki ku ta aserká nos bèk pa reevaluá nan kaso. Anto mi tin ku bisa den e kaso ei nos ta bai bèk, nos ta reevaluá i nos hopi bia nos asta ta tuma kontakto ku eks doñonan di trabou pa nos por haña informashonnan èkstra di manera ku nos por yuda e hendenan aki. Sí, ke mende pa kontestá bo pregunta konkretamente, nos ta bai bèk ora ku e personanan aserká nos i asta mi por bisa ku awor aki e lista di hendenan ku nos tin ku nan petishon a wòrdu rechasá, nos mes ta pasando dor di nan pa nos wak si ta hendenan ku nos por bai bèk serka nan i wak si nos por evaluá i reevaluá nan petishon. Danki señora Gisela. No bai ainda, no bai ainda. Khalil. Loke ku minister a splika e aworati tambe over di pakete di higiena, mi ta haña ta importante pa minister por splika un tiki mas mihó di e parti ei. Tin hende tin dikon ta asina tiki hende a pidi, mi no sa, minister por bisa mi dikon lo ta hende a pidi tiki pakete di higiena? No, mi no pidi pakete di higiena. Na komienso ora ku e asuntu di covid a start, nos a pensa ku lo ta un bon idea pa nos yuda hendenan ku ta risibí ònderstan serka nos ku un pakete ku produktonan higiéniko, habon pa laba paña, produkto pa desinfektá, anto habon pa laba man. Si bo ta kòrda dado momento tabatin esta keo kuente mi por bebe Clorox, ke kosnan ei, pero e tabata algu ku un èkstra ku nos kier a duna den kuadro pa yuda konservá i prevení malesa. No ta hendenan a pidi, pero despues ku nos a bini ku Extra, anto e nan mes por a cumpra loke nan mester. Bo tin mas pregunta, Khalil? Oscar van Dam. Bon tardi, minister. Minister a bisa cu cantidad di hende cu a perde trabao y cu a aplica ta mas cu 4000 for di dieskuater di maart. Ta mas cu 4000 hende cu a perde trabao despues di dieskuater di dies sinku di maart. Mi por imagina mi no ta esaki no ta e kandidat kompleto di hende rònt Kòrsou ku a pèrdè trabou pasobra tin hende ku a pèrdè trabou e no ta bai apliká mi por imagina mi òf esaki ta e kandidat kompleto di hende ku a pèrdè trabou despues di dieskuater di diesinku di mart. Bon, ta esnan ku a bin serka nos. Sí. Anto mi ta kere ku e lo ta bastante Zuiver, pasobra esta hendenan por ehempel ku den pasado M'a yega di bisa nan, ya, kos ta malu, kisas bo por pidi bo ònderstant, ku a nenga rotundamente, ku añanan ku dor ku nan no por kue djòp, anto nan no por a sali for e kas, añanan mester a pidi. Anto nan ta registrá. Pasobra un hende ku por kue djòp, e ta bisa, hey, mi ta kon djòp, mi ta Mi saka mi dia, nan ta bisa. Pero ora bo tin, bo no mag sali kas, so gobièrnu a bisa, bo tin keda paden, anto ora nan ta mamara, anto ora nan ta aserká bo. Pues mi no sa ku tin otro kontesta, pero segun mi e sifra ta klap bastante. Kisas señor. Señor Gijsbertha, por fabor, si. Sí, pa aklarashon en bèrdat ta asina ku tin mas tantu hende ku a pèrdè trabou, pasobra en bèrdat tin un kandidato tambe ku ora ku nan pèrdè trabou kisas for di e trabou ei nan tin un entrada i hendenan ku tin entrada kisas di otro fuentenan tambe nan no ta bin na remarke, nan no ta bin registrá. Ta nifiká ku e sifra ku menshoná ei ta esnan ku datwerkelijk ta den e problema, den nesesidat ku a bin serka nos, pero e realidat ta ku muchu mas tantu a pèrdè trabou, pero dor ku nan tin otro fuente di entrada nan no a registrá. Ah, oké. Mi ta komprendé. Danki. E kandidaat, kiko ta minister su opinion? Ta hopi, e ta hopi difísil pa verwacht un kos ora nos a kuminsá ku henter e krísis. Pero kiko meneer ta bisa di e kandidaat di hende ku a pèrdè trabou i apliká na e minister, na e ministerio? Bon, e ta bastante, pero si bo si bo ta konsiente ku último tempu e sektor di turismo tabata esun ku tabata booming, nos mes tabatin vários proyekto kaminda nos tabatin hendenan kla prepará Pa bai kuminsá un trayekto di werkend leren, anto literalmente nan lo kuminsá mañan, e kos ke dal aden, anto nan lo bai gana sueldo mínimo pa kuminsá kuné pa nos evitá ku bo ta train nan, anto segun nan ta den training nan ta bai hasi otro kos. Laat mi splika esei, hopi bia nos tin kurso ku bo ta pag'é nan por ehèmpel un sèn pa nan paga bus anto un zakgeld. Bo bo tin nan den un trayekto, si durante e trayekto ei Nan hay un trabou ku ta paga nan mil florin, nan ta bai. Anto nos konsientemente a bisa e hendenan ku nos tabata hinka den e trayekto di prepará pa bai traha den turismo i horeca, a palabrá ku nan ta kuminsá ku sueldo mínimo, anto rei pa bo garantisá ku nan ta sigui e kursonan kab'é pasobra bo tabatin mester di nan. Anto esta hendenan ei a kai afó. Ke men di tabata lógiko ku ora bo sa ku e sektor ei Ku ta no ta solamente ta hotel, pero karabon tur e taksistanan, artistanan, musikonan, ta ta hopi hende tin ku na e momento ku a ku a tuma medida simplemente ni maske nan tabata ke nan no por a sigui traha. Ke men e nan ei nan ta mèldu. Ke e e sifra bo por a imaginá bo ke ta altu. Sí. Oscar. Un pregunta mas pasobra meneer a bisa ku voorlopig kunnen we onze ambtenaren betalen. Voorlopig nos por paga hende ku ta den onderstand tambe. Tin sufisiente sèn riba presupuesto pa esaki? No, mi ke papia di sufisiente sèn. Pero nos por, ku minister di Finanzas ta e ku nos tin ku atendé. Dus e tin ku bisa nos kon ta pará ku e situashon. Anto e hende ku bo tin ku hasi pregunta i pa bo haña un un kontesta verídiko ta e minister di Finansa. Pero klaro, nos tin ku tene kuenta ku e hendenan ku ta kobra, no, sòri, ku ta risibí ònderstant. Si esei tambe nos ta kita, nos ta papia di kobra ònderstant, nos ta papia di risibí ònderstant. Danki, señor minister. Nos ta bai pa un ronda di pregunta kòrtiku i rápido. Melissa Hayer. Sí, promé ke esei Mario, no, mi ta papia di analfabetismo funshonal, ku signifiká ku hende ku ta manda voice riba anto tambe ku nan por no por lesa instrukshon ta bin bei kuné ke men di na nivel di tweede klas, derde klas. Mi pregunta aktual ta tokante di hendenan, mi ta kere mi ta drai wak señor Gijsbertha, pa motibu ku ta tin Kompanianan ku a haña sèn di nou ku no a paga e trahadónan kompletamente òf ku a usa e e sèn ei pa komo un forma di sesantia, anto atendé kuné. Anto esei no ta e palabrashon. Kiko a keda dje kasonan ei? Kon kon leu nos ta ku e investigashon? E e kompanianan ei mester a manda e sèn bèk ke men di òf a hasi algu ku tur e kehonan ei? Señor Gijsbertha. Bo, den e kuadro di e kompanianan ku a risibí E fondo di sosten of e nou ei i nan us'é pa otro kos, naturalmente e próksimo bia ku nan ta apliká nan ta den problema pasobra nan tin ku prueba ku nan a paga e trahadó a base di e slip di e trahadónan i bo ta mira esei tambe si nan a paga e ora e primanan òf si manera bo a bisa kaba si nan a us'é pa paga sesantia òf kalke otro kos den e akuerdo ku nan ta firma e ora ei ku e instansia ku ta duna nan e ora e nou ku ta SVB òf ta meo. Ta pará klaramente si bo usa e sèn pa otro fin ta nifiká ku ta keda ku e derechi e ora pa pidi bo e sèn bèk. Konsekuentemente nos tambe tende hopi di e laga bisa insinuashonnan ei ta bezig ta investigá nan i nos ta bezig awor i ta kombersando tambe ora ku abogadonan pa wak e ora kon nan por reforsá e ora e parti di labor pa nos kuminsá atendé ku e kompanianan ei. Papiando ku abogado ta nifiká ke men di tin kasonan ku bosnan ku no ta rumor ku a bira ku bosnan tin prueba ku realmente nan no a kumpli ku e palabrashon pa e trahadó. Tin informashonnan ku a yega serka nos, nos ta skrijf aan kaba e kompanianan i a base di nan reakshon nos ta mira ku tin un kaso si òf no, pero en todo kaso bo tin ku hasi un investigashon pa bo sa sigur kiko ta bèrdat den e parti ei. Kon largu e proseso ke ta dura? Mi ta kere ta un kuestion di un pa dos siman mas nos ta kuminsá entamá e proseso ei. Danki señor Gisberta. Darwin Borschot. Tin informashon ku a yega serka mi ku tin hende ku a registrá basta tempu kaba fo'i mart sin a haña reakshon. Nan a re bole wak nan informashonnan tur kos ta korekto pero nan no a risibí niun sèn nada. Nan ta den e sistema registrá pero nan no haña yudansa te awe. Anto e sistema bisa nan ku nan ta haña yudansa? Sí, sí. Pero nan no haña yudansa. Ok, awor lo ta bon pa nan meld na un di e numbernan. Mi pensa Glenda ke bisa algu, pero e numbernan nos ta duna awor ei. Señora Glenda. Sí. Inderdat nos ta hañando sierto hendenan ku ta aserká nos bisando ku nan a registrá for di kuminsamentu, for di mart, aprel, ku nan no ta hañando reakshon. Ora ku nos bai drenta den e kasonan ei, Semper tin un motibu dikon e persona no a haña reakshon, pero en todo kaso tur e petishonnan ku nos ta hañando awor aki nos ta atendé nan debidamente. Dus mi ta bisa si ainda tin persona ku ta bisa ku nan a registrá for di kuminsamentu, mart, aprel, anto ainda nan no a haña reakshon, graag aserká nos pa nos sa i pa nos por atendé as soon as possible. Manera mi a bisa tin diferente hende tambe ku laga nos bisa ta bisa ku nan a registrá for di un kuminsamentu ora ku nos bai chèk wak. Por ehèmpel ta un hende ku a bin na remarke pa un karchi di kuminda pero nunka e no a bin tum'é. Por ta e mail no a yega serka dje òf e no a habri su mail, el a bai den junk, pero ora ku nos bai chèk wak e ora ei nos ta wak kiko e motibu ta. Danki, danki señora Aniceta. Maurilio Nobrega. Sí, den temporada ekstremo bo ta siña konosé hende, anto lamentablemente nos a mira ku tabatin vários, bosan lo a ripará na e ministerio ku tabatin petishonnan a tuma lugá ku no tabata korekto, intentonan di froude. Pa esnan ku a purba abusá di e provishonnan ku gobièrnu a buta in place, kon bosan a atendé ku e kasonan aki? Tabatin sanshonnan pa esnan ku a Bo ta sinti ki abusá di e sistema? Bosnan a rekobrá por por ehèmpel pagonan ku no mester a tuma lugá? Bosnan a rekobrá esaki bèk? Sigur. Manera bin dilanti awor ei, nos a diskubrí diferente hende ku a purba di burla di e sistema. Dus nan ta hinka nan ID un bia korekto, despues nan ta kambia un sifra den e ID, nan ta bolbe drenta atrobe den e sistema i asina ei nan ta keda purba. Nos tin un lista di e hendenan ei, huntu ku SOAB, awor aki nos ta bezig ta formulando wak kon nos ta bai atendé ku e personanan aki. I tin hendenan tambe ku a haña sèn di mas, anto kiko nos ta hasiendo, por ehèmpel pa luna di yüli òf luna di ougùstùs, e ora ei e personanan ei no ta haña sèn pasobra ya nan a haña sèn di mas kaba. Di e Laga forma aki. spesífiko pasobra fraude ta un krímen den e pais aki. Korekto. Ta p'esei m'a bisa huntu ku SOAB nos ta bezig awor aki nos tin un lista di nòmber di hendenan ku a purba di burla di e sistema anto nos ta bezig ta formulando komo ministerio huntu ku SOAB kon nos ta bai deal ku e personanan aki. Danki Pero ta señora bai tin un Aniceta. sanshon pa nan? Esei ora ku nos kabe deliberá internamente i huntu ku SOAB e ora ei nos ta determiná esei. Danki señora Aniceta. Rick Hart. Kort en krachtig natuurlijk. Zoals altijd. Ik heb begrepen dat de aanvraag van ZZP'ers, dat dat via MEO gaat en dan naar SOAW. Dat zou misschien een reden kunnen zijn van de vertraging. Is daar niet een kortere weg, een makkelijkere weg in te vinden? No. Manera a manera bisa ku e proseso ta tuma lugá na MEO, ke mende e petishonnan ta wòrdu prosesá einan, Solamente e pago ta tuma lugar cerca nos. Anto e pago ta bay masha lihe mes. Ke men di ora ey nos tin e infrastructura caba, anto e ora ey e pago ta pasa via di nos infrastructura anto bay banco. Ke men di e no tin necesidad di tarda. Danki señor Aniceto. Siguiente pregunta, Guribaldi Khalil. Mi no sa ken por contesta mi, ta ta señora Aniceto of minister. Laga bisa mi ta un part timer, un ehempel, mi ta un part timer anto mi ke ricibi fondo di sosten, esey tambe ta posibel? Esey tambe ta posibel, nos tin un gran cantidad di persona cu ta part time cu a aplica. Nos ta evaluá bo petishon anto e ora ei determiná kiko bo ta bini remarke p'e, ku si ta pa e sèn efektivo òf pa e karchi di Sorry, komestibel. mi por djis punta den kuantu tempu bo por haña kontesta? Dependé. Si bo kaso ta kompletu, ke mendi den dos, tres siman bo ta haña kontesta. Si bo kaso no ta kompletu, e por dura un tiki mas tantu. Danki señora. Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, minister. Minister bisa ku durante henter e proces den e ultimo lunanan a ripara ku no tur kompania ta traha segun lei, minister a bisa, i tin un ekonomia inmenso ku hende ku ta, ya, no sigui tur. E ta tabata un sorpresa pa meneer i kon grandi e ekonomia inmenso sin traha segun lei ta, segun minister? Bon, e no tabata un sorpresa, pero klaro ku e E grandura ta hopi grandi. Anto ora e ta un kos di preokupashon anto ku bo tin bai atendé kuné pasobra ora bo tin un ekonomia gris asina e ta e ta stroba ku pais ta haña mas sèn den lachi pa por kumpli ku kompromisonan ku ta kompromisonan general. Anto hopi bia ta falta di informashon pasobra tin hende ku tin miedu di belasting, miedu di registrá, pasobra segun nan ta pèrdè. Tin bia ta juist e ta yuda bo. Ke men di ta informashon mester duna, anto awor aki ta bezig ta kambia e sistema di belasting, ke men di ban spera ku dor di covid tambe nos tur ta bira mas Kon ta bisa mas madurá pa por atendé di forma korekto ku kosnan di pais. Danki señor Minister. Dje forma ki nos yega na final di nos rueda di prensa djawe meinta, pero prome ku nos klausur'é mi ke duna palabra tòg pa un último palabra na nos Minister Koeiman. Minister. Bo laga mi tene hopi kòrtiku. Mi ta spera ku prensa ta bosnan ta bai reflekshoná riba bosnan trabou ku manera mi a bisa ta asina importante. Anto meskos tur kaminda ta long life learning, sigui studia semper, prensa tambe tin ku hasié pasobra tin hopi desaroyo nobo, tin hopi kos ta kambia. E luna aki ta luna di hende grandi, pa nos tene kuenta ku esei, hende grandinan ta un di e grupo hopi vulnerabel pa ku covid, anto no ta tur bia e nan ta haña informashonnan ku nos ta haña, anto prensa tambe tin su maneranan pa tresé di un manera ku e grandinan Tambe ta kapta e nifikashon. Pasobra tiende ta bisa bo e malesa ta pasobra bo ta kome malu. Tempu ta kome yambo ke konai konai no ta ta haña malu nai. No tin bes nos ta hari pero tiende ta kere bèrdat ta pasobra bo ta kome galiña eis ku kiko malesa ta bin. Ke nos tin ku di tur manera tur forma splika pa kada un hende di nos komunidat komprende e embergadura anto e peliger di e Virus aki. Un felis dia pa bosan tur. Danki Minister Koeiman, Minister di Labor. Danki tambe na señora Glenda Aniceta kende ta director di interino di e sector social, na señora Sudesca Seintje kende ta lider operacional di sosten social, pero tambe na señor Randolph Doy Gisberta kende ta director interino di sector di labor. Mi ke pidi boso tur pa sigui e noticianan aki atrabes di bo media preferi of Pa esnan di gobièrnu, esun ofisial di gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, tambe nos kanal riba YouTube, Kanal 84 riba Flow i TDS, pero tambe suskribí na nos plataforma di WhatsApp 564 0440. Tur e flyersnan, e e-flyersnan i tambe e slidesnan ku ta wòrdu usá durante di e seshonnan aki bo por haña nan bèk mira riba nos página ofisial ku ta www.gobièrnu.cw. Mi ke duna bosonan danki pa sintonisá nos awe i pidi bosonan keda pendiente pa un próksimo seshon. Pasa un bon atardi.